pecah. Atasnya mana sih? Pisau. Oh kan salah kan, ini kan si Itu selotip kan? hah? Itu selotip. Bisa hijau nggak ada? Orangnya kali langsung ya? Iya, itu mah. Pot plastiknya cos langsung. Apa dingin? Itu mah buat kotaknya. Nah, Hidup kan? Ada yang mati nggak? alhamdulillah nggak ada. Aman. Red sentarum.